Bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya. Hari ini kita akan coba hunting lagi mas bro ya. Sudah lama kita tidak berburu karena ada permasalahan dari YouTube ya. Iklan kita diberhentikan. Kita akan coba benerin lagi, siapa tahu nanti bisa ya. Oke, untuk kesempatan hari ini kita akan coba bolang singkat ya. Kita akan coba berkeliling. Nanti kalau tidak berkeliling ya kita akan nyangkung aja mas bro ya. Untuk unit seperti biasa mas bro, nih pakai telepok ya, pakai kamera HP, dan untuk spot masih seperti biasa di perkebunan kelapa sawit ya. Kalau suara tegurnya sih banyak mas bro ya, tapi nggak tahu nanti di pikat mau datang apa tidak. Kalau nggak mau datang kita akan coba ngerambo aja mas bro ya, berkeliling pakai motor. Oke, gimana keseruannya? Langsung saja kita let's go hunting. Mantap sih. Datang satu lagi ya, kita coba shot. Kuku mas bro ya, ada dua. Itu ketutupan, ini satu, ada tiga sebenarnya mas bro. Coba kita sedang ini ya. Bismillah. Mantap, jatuh guys. Oke, mantap jiwa mas bro. Kita poin satu ya, shotnya dekat sekali, sekitar jarak 20 meter. Oke, kita ambil poinnya mas bro, kita ambil ya. Dekat sekali tadi mas bro ya. Semoga aja telak mas bro, tadi kayaknya kekencangan power mas bro. Alhamdulillah poin mas bro ya, mantap. Nih mas bro, alhamdulillah mas bro, poin ya, just kando. Poin mas bro. Oke, kita lanjut lagi ya. Tanggungan kita ada di sana mas bro, jadi sangat dekat sekali ya. Oke, mantap, lanjut. Kita tegukur mas bro ya, coba kita set. Bismillah. Mantap, poin guys. Satu ya, jos kandas bro. Kita poin satu lagi ya, kita akan coba ambil. Jaraknya cukup dekat sekali mas bro ya. Kalau dihitung pakai langkah itu sekitar hampir 30-an mas bro ya, kurang lebih 30 lah. Ada 5 sawit mas bro ya, itu dari ujung sana 1 2 3 4 5 kurang lebih 30 meteran kurang lebih mas bro ya. Jadi sangat telak sekali. Ini habis kebakar mas bro ya, karena musim kemarau jadi banyak yang kebakar kebun kelapa sawitnya mas bro. Kalau untuk tekukurnya masih lumayan berpotensi mas bro ya. Oke, ini mas bro, poin ya, alhamdulillah sangat telak sekali mas bro. Nih gemuk, ada lagi di situ mas bro, kita coba pikat lagi, siapa tahu mau datang ya. Oke, kita lanjut jos. Berapa meter ada ya? 6 orang kayak 6 orang lewat ya. Oh iya mbon sing medem kaya nuker sita let. Oh iya nih duran let siji sing kae wae.
Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Keluar lihat. Oh, tetap ada kuku kan? Oh, ada kuku. Bismillah. Mantap. Win guys. Tuh. Wave kayu nih lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Ada tekukur bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Duh, datang lah. Gak telak bolo. Bayar telemu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan lagi wone let. Tunggu let. Kok lagi wone? Tak nerem dan cok. Ada targetnya. Satu ya. Jarak sekitar 50-an lah, bro. Coba kita set. Oh, masih muda ini, bro. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, kena kiwane. Bismillah. Mantap. Poin guys. Jatuh guys. Mantap, banyak sekali guys. Ketutup mas bro. Oh, anakan. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup ranting mas bro ya. Oh, keanduran.